Azul fell-awen, mazal-aɣ ad ken-nettawi ar wigad i irebḥen arrazen n tesbeddit Tiregwa n useggas-a 2975 neɣ 2025. Ass-agi nruḥ ar yiwen yewwi yakan d acḥal n tikkal arraz-agi, acku ahat mačči aṭas i yellan di taɣult-agi n tesfifin n wannuɣen neɣ les bandes dessinées. D wagi d Kamal Ben Ṭaḥa, i tikkelt ur ẓriɣ acḥal tura n t-id-yinin, i yewwi arraz-agi s tesfift-ines mu isemma Ayaziḍ n Yennayer. Ad s-iniɣ i Kamal, i Mass Kamal Ben Ṭaḥa, azul fell-ak a Kamal. Azul a Dda Racid, azul fell-awen. Bɣiɣ kan ad k-id-smektiɣ am akken fkiɣ isem i tẓuri tis tesɛa n tmaziɣt neɣ n teqbaylit. Mačči d tisfifin n wannuɣen, axaṭer tisfifin n wannuɣen nexdem-as-id kan tasuqilt i tefransist ar teqbaylit neɣ ar tmaziɣt. Nekkini fkiɣ-as Tifɣal. Tifɣal d isem, ilaq ad teẓreḍ, iwakken ad xedmeɣ taẓuri-agi tis tesɛa, ilaq ad kkseɣ deg uqerruy-iw isem la bande dessinée, ilaq ad kkseɣ deg uqerruy-iw isem les mangas japonais, ilaq ad kkseɣ deg uqerruy-iw isem les comics américains. Bɣiɣ ad xedmeɣ isem-nneɣ, isem maziɣ neɣ isem n teqbaylit, i ara itebɛen axeddim-inu. Tifɣal, c'est les caricatures en général, les caricatures, non? Tifɣal. Caricature, neqqal fkiɣ isem i la caricature, semmaɣ-as Tafɣulit. Tafɣulit d isem i d-wwiɣ leǧwayeh n Bgayet. Mi ara yili akken ukermus, llant tkermusin gemmunt abrid, tella yiwet ur tgemmu ara akken nniḍen, la caricature tiyaḍ-nni, semman-as Tafɣulit, dɣa fkiɣ-as isem Tafɣulit i la caricature. Umbeɛd, asmi ssawḍeɣ ɣer tis rebɛa, tis xemsa i d-ssufɣeɣ s tẓuri tis tesɛa, imi qqaren dɣa s tefransist bande dessinée, neɣ asmi i d-ssufɣeɣ, nniɣ-as ilaq ad fkeɣ isem-inu, isem-nneɣ, axaṭer mačči d ayen yellan sdaxel la bande dessinée, axaṭer la bande dessinée acu t-yeẓẓuɣuren, sɛan leur psychologie, sɛan leur sociologie, nekkni diɣen nesɛa notre culture, nesɛa notre psychologie, nesɛa notre sociologie, ilaq ad fkeɣ isem-nneɣ, isem azzayri, isem amaziɣ, isem n teqbaylit, i wakken ara yetbeɛ lxedma-inu. Tifɣal, akka, tismi Tifɣal, Tifɣal. Tifɣal, a Dda Racid. Akka, atan teslam-d, nezmer ad neddem. Ilaq ad nemsefham yiwet lḥaǧa. Les mangas japonais, mi qqaren manga, xaṭer tigi akk d taẓuri tis tesɛa. Les mangas sɛan une spécificité d acu-tt? Le sabre, les samouraïs. Akk les dessins-nsen, akk unuɣen i xeddmen, ad tafeḍ xeddmen s ssif, xeddmen le sabre. Les Américains, mi ttsemman comics, ɣef wacu myussanen, myussanen s Superman, s widak akk, s la supériorité. Le franco-belge, la bande dessinée, mi ttsemman bande dessinée, c'est beaucoup plus la narration, l'écriture, la sociologie, c'est la laïcité. Donc, nekkni nesɛa notre culture, nesɛa notre façon de raconter timucuha. Nesɛa, xaṭer nekk ma xedmeɣ akka Tifɣal-inu, ttnadiɣ amek ad d-ḥkuɣ tira-inu, ad tili ccɣel n tmacahut. I wakken ad neṭṭef aẓar-nneɣ akken iwulem lḥal. I wakken ur nxeddem ara kan tasuqilt, i wakken i uqerruy-nneɣ ur tettɣimi ara kan tikti-nni i d-ttaken, i d-yettruḥun sihin i l'Occident. Nesɛa amezruy-nneɣ akken lɛali, nesɛa lɛeqliya weḥd-nneɣ, nesɛa notre psychologie, nesɛa notre sociologie, d ayen yewwi kan as-fkiɣ isem n Racid. Atan ihi tura, nekkini yeɛǧeb-iyi wawal-agi n Tifɣal, si tura nezmer ad s-nsemmi ihi i la bande dessinée, ad s-nsemmi Tifɣal. I tikkelt nniḍen, ayyuz, warraz-agi, ur ẓriɣ ma d wis xemsa neɣ wis rebɛa neɣ, Kamal, ayyuz. Arraz wis xemsa i wwiɣ, asmi txedmem kan arraz amezwaru akked Ṭawes Ɛemruc, wwiɣ amezwaru-nni. Seg imir, yal aseggas ttawiɣ yiwen, axaṭer nniɣ-ak weḥd-i lliɣ. Din d-yewwi-t Belqasem Yunsi, d ayen lɛali, parce que yewweḍ-d wayeḍ diɣ iɛawen-iyi, wakken ad netbeɛ awal-agi, lxedma-agi n tẓuri tis tesɛa, lxedma-agi n Tifɣal, axaṭer ṣafi 9 snin-agi-ni i nesya ad ncer, à combler un vide, un vide i la littérature jeunesse, c'est-à-dire i tfaska ayen yeɛnan arrac imecṭuḥanen. 10 snin, weḥd-k ur tezmireḍ ara, axaṭer ad tessufɣeḍ yiwet i useggas. Ubeɛd ad ilint tid n taɛrabt, neɣ ad ilint tid n tefransist i d-itteffɣen s 100 neɣ s 200 neɣ s 1000, mačči lḥaǧa acu ara nqabel weḥd-neɣ, weḥd-i neɣ, ilaq aṭas yid-neɣ, ilaq ad tili la production. Akka, nessaram, nessaram ilmeẓyen-agi ad ddmen abrid-agi i d-yenǧer Kamal Ben Ṭaḥra, ad d-teffeɣ tasuta izemren akken ad kemmlen deg ubrid-agi, axaṭer acku tifɣal neɣ les bandes dessinées d yiwen n wannar i ttḥemmilen akkaki warrac imecṭaḥ, u s yis nezmer ad nelmed daɣen taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata. A Kamal, ur ẓriɣ ma yella, nebɣa kan ad tili tadwilt-agi xfifet kan akken ad d-nini ugad, axaṭer nebɣa ad s-nkameslay akk ugad i irebḥen arrazen n useggas-a, atan keččini d wis kraḍ tura. Mazal d-rnun udmawen nniḍen, ur ẓriɣ ma yella wani s ad t-id-ternuḍ, a Kamal. Ad t-id-tiniḍ. Ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ayen txeddmem dinna, axaṭer aql-aɣ tettɛawanem-aɣ, tessakem-d afud i wid yebɣan ad yexdem, axaṭer ttwalin, tessakem, tettɛawanem ciṭuḥ s iṣurdiyen. D ayen ahat ara iɛawnen wid yellan am nekk, wid yebɣan ad ssufɣen, wid yebɣan ad ɛawnen tutlayt tamaziɣt akken tella, neɣ tutlayt taqbaylit akken tella, ilaq-aɣ la production. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Kamal, akkaki, tura ilmeẓyen ttwaqwan, tura ugad ǧini teqbayli. Ad tafeḍ yal annar, tura ad ken-ǧǧeɣ s yiwet n tezlit i d-yewwḍen akkaki, teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, c'est une reprise n Ayt Mengellat n yilemẓi Ɛezdin Ḥamdi, i teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, slet-as-d, s yis ad nekfu tadwilt-agi i d-isemlalen akkaki akked Kamal Ben Ṭaḥa, sya nemlil d udmawen nniḍen i irebḥen arrazen-agi n Tiregwa useggas-a, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. A wid yeqqaren, i d aɣ-d-iqqaren, ma tufam sanga teffeɣ, a wid ifehmen, i ɣ-d-yessefhamen d acu d-yeɣlin fell-aneɣ, lḥif d-ittasen, deg-s nessasen, yennum abrid ar ɣur-neɣ, nedder di wissen, yexreb kan ssen, yal lhem yella yesna. A wid tt-iferrun, ɣas tefrem-tt-id mačči akken. A wid tt-iferrun, ɣas tefrem-tt-id mačči akken. Wid i ɣ-yettɣurrun, wa ɣ-d-yinin ansi-ten. Wid i ɣ-yettɣurrun, wa ɣ-d-yinin ansi-ten. Wid i ɣ-yettḍurrun, ar ɣur-neɣ i d-ttlalen. Ma nelha d lhun, ma diri-yaɣ diri-ten. A wid itthuddun, qqaren-aɣ bennun, bnan si yal tawaɣit, amek i ɣ-ttɣurrun, amek i d aɣ-leḥḥun, yeḥbes wallaɣ di tcacit, nettettu ceffun, ssnen ad ddun, amek i la tleḥḥu ddunit, d acu aɣ-d-snulfun, d ajdid aɣ-farun, ɣef i theggin tmeddit. Win ur nbennu, seg-neɣ d-ifruri. Win ur nbennu, seg-neɣ d-ifruri. Win umi netthuddu, ur yelli d aberrani. Win umi netthuddu, ur yelli d aberrani. Nḥemmel ad nergu, neṭṭes neggumma ad d-naki. Nezga nettlummu am wakken nelha nekni. A wid yettwalin, mlet-aɣ ma d ilin iberdan yessufuɣen, iberdan ma llin, sani ad aɣ-awin, ɣas ma la tezzin ffɣen, ɣas ṣubben neɣ ulin, ad yekker weɣlin, ula budda ɣ-ssiwḍen, ma naweḍ ad rwin, ad nuɣal ar din, ad s-d-nɛiwed ɣas nuḍen. Si lketṛa iberdan yeɛreq ubrid ilaqen. Si lketṛa iberdan yeɛreq ubrid ilaqen. Si lketṛa n wurfan nɣunza wid ifaqen. Si lketṛa n wurfan nɣunza wid ifaqen. Ggugmen wid yeẓran, wid ur neẓri d imsewwqen. Wid yettɣaḍen llan d yir targit i d aɣ-yeṭṭfen. i d aɣ-yuɣen, si zik i d-ḥekkun, ttwaṣṣin rennun, qqaren ḥerz-d ayla-nwen, ɛyan la ttarun, ɛyan la cennun, d wiyaḍ i la ten-ifehmen, yessneɣ izehhun, akken ad aɣ-srun, ifen-aɣ akken d aɣ-ssnen. Newwi tannumi ar leḥsab yugi-aɣ yeɣleq. Newwi tannumi ar leḥsab yugi-aɣ yeɣleq. Nettkemmil tikli, lebɣi-nneɣ nugi ad t-nelḥeq. Nettkemmil tikli, lebɣi-nneɣ nugi ad t-nelḥeq. Anda i tt-id-newwi, tama nniḍen ad aɣ-teɛreq. Ma nṣubb ma nuli, lbaṭel yezwar lḥeqq. A wid yeqqaren, i d aɣ-d-iqqaren, ma tufam s anga teffeɣ. A wid ifehmen, i ɣ-d-issefhamen d acu d-yeɣlin fell-aneɣ. Lḥif d-ittasen, d yes nessasen, yennum abrid ar ɣur-neɣ. Nedder di wissen, yexreb kra nessen, yal lhemm yegla yes-neɣ.